Komunidade Bekusi Sentrál realiza serimónia agradesimentu ba líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão. Komunidade Bekusi Sentrál halo serimónia agradesimentu ne'e tanba iha loron 3 fulan Janeiru tinan ne'e, ponte ne'ebé baibain komunidade no transporte públiku sira utiliza hodi halo movimentu hetan estragus husi udan no rai nakdoko. Maske parte governu halo ona observasaun, maibé la halo asaun hodi fasilita komunidade atu halo movimentu. Nune'e líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão tun direta hodi organiza juventude, katuas no labarik sira hadi'a ponte ne'e. Iha biban ne'e Xanana husu mós apoiu ba kompañia balun ne'ebé ho laran luak hakarak tulun komunidade hodi neutraliza ponte ne'ebé hetan estragus. Esforsu ne'ebé Xanana halo hamutuk ho komunidade inklui kompañia sira-ne'e termina iha loron rua nia laran, nune'e movimentu kontinua la'o hanesan baibain. Xefe aldeia Bekusi Sentru, Helder J Maria, agradese ba líder nasionál ne'e tanba apoia ona komunidade iha tempu difisil. Lori komunidade sira hotu, ami agradese ba líder karizmátiku, Kay Rala Xanana Gusmão, no mós ba diretór kompañia ne'ebé mak mai tulun ona ami hodi normaliza fila fali dalan ou ponte ne'ebé mak iha ba komunidade ne'e, tanba se normaliza kleur bele afeta buat ruma ba iha komunidade ne'ebé besik mota ibun ne'e, ne'ebé agradese tebetebes ho tulun hirak ne'ebé na'in hira mai tulun ona ami. Hanesan xefe aldeia lori komunidade sira hotu, agradese nafatin ba ita-boot sira, Maromak sei tulun nafatin ita-boot sira, hodi hetan nafatin sorte i susesu nafatin ita-boot sira-nia karreira. Iha fatin ne'e Xanana husu ba komunidade atu halo orasaun, nune'e tulun kompañia ne'ebé fó ona apoiu hodi neutraliza ponte ne'e. Foin daudauk ita hotu haree, ho servisu loron rua de'it, bele hakotu tiha, fó fila fali esperansa ba populasaun iha Bekusi Sentrál nian. Katak bele la'o à vontade fali, ida-ne'e ita hotu tenke apresia ba téknikus husi Montana Diego. Ha'u temi fila fali para hotu-hotu komprende. Ida-ne'e la'ós projetu. Ida-ne'e mosu husi espíritu sosiál ninian. Sira haree komunidade iha susar nia laran. Sira bele tau matan, bele lolo liman, sira halo. Ha'u mesak la halo buat ida. Ha'u la hatene, ha'u la iha kbiit. Maibé, ho maluk sira hanesan Montana Diego. Bainhira ha'u haree katak buat ne'e tenke halo duni, tenke lolo duni liman ba populasaun, sira sempre hatán. Iha imi-nia orasaun, reza nafatin ba ema sira laran di'ak. Ne'ebé, kuandu komunidade presiza sira lolo liman, reza nafatin ba sira-nia isin di'ak, ba sira-nia moris, hodi nune'e ita bele tau matan lolo liman ba malu iha tempu ikus, bainhira ita mós sente katak presiza duni. Iha serimónia agradesimentu ne'e marka prezensa mós husi Padre Domingos Maubere, na'in ba kompañia lokál, inklui líder komunitáriu sira. Biban ne'e Xanana anima komunidade ho dansa ne'ebé akompaña husi banda kulturál husi bairru ne'e. Jimmy Fernandes, GMN.